那你知道这是什么吗？大家什么？对 ，stand up 是什么意思？起立。对，那这个呢 ？sit down please。please 是什么意思？拜托。拜托，还有请，也是请的意思。What's your name 是什么意思？What's your name 是你叫什么名字？然后他说 I'm Bella， 我叫 Bella。